mĩvĩa ya ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Jirongo nĩweekwa vate kũvithany'a kĩndũ o na kĩmwe. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Vatialĩte mwaka ũmwe na nusu mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a, amwe ma ene nthĩ kaũntĩ ya Makueni nĩmendaa atongoi ala me ivĩlanĩ kwamba kũnewa ũthei wa kũthũkũma mateũlikĩlĩĩlwa kĩ-siasa ĩla ĩtonya kwonzya maendeeo. Maineena na Vilingi wa Maũvoo nĩmatũlile mũtĩ amwe ma ateti ala matwaĩĩsye ũteti wa tene, maiweta kĩu nĩkĩũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa atongoi ala asakũe na oloote na kũtũnga maendeeo na ĩtina. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Steve Mwangangi nĩ ũmwe wa ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni vaitũelesya wia wake wa kwonzwa kwa mĩlatĩ ya maendeeo kumana na kwambatw'a tene kwa ivĩvĩ ya kĩũteti va nthĩ ya Kenya. Siasa za mapema tumeona zimeanza na zimechacha. Tunaona kila mahali, kila mwanasiasa anaelekea maeneo fulani ili kwamba akafanye campaign. Si ma MCA, si ma MP, si mpaka president. Tunaona wote wameanza siasa za mapema, na hili, kulingana na mimi, maoni yangu, inaweza kuathiri maendeleo ya nchi yetu kwa jumla, sababu kama mtu atakuwa anapingwa kwa mfano na mwenzake, ataona ya kwamba asifanye labda maendeleo maeneo fulani, sababu huko kuna upinzani, kulingana na yeye vile ataona, lakini hii itakuja iathiri maendeleo yetu ya nchi yetu kwa jumla. Pia tukikuja kwa county governments, tunaona watu wengine pia wameanza kuomba viti vya ugavana mapema. Pia inaweza kuathiri, gavana anaweza kuona kwamba anapingwa maeneo fulani, na kwa hilo akasimamisha maendeleo maeneo fulani. Hili si jambo busara kulingana na mimi. Kwa hivyo ningeomba, kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu, kila mmoja ahakikishe amekutana na yale mambo aliambia wananchi atakuja kuwafanyia, sababu tunaona mambo mengi hayajafanywa, yale mtu ameahidi wakati wa kampeni kwamba atakuja kutekeleza, na mengi hayajatekelezwa mpaka wa sasa. Kwa hivyo nasema tuweke silaha chini za kampeni na tuanze kufanyia wananchi maendeleo, nchi yetu iinuke, na hapo ndipo tutakapopata baraka. Amwe ma ene nthĩ vaa Makueni na mũno amwe aitũ mayĩelesya ũndũ amwe ma mawatho ma ĩvinda ya kampeni sya ũsakũani mũvĩtu matemeanĩsye na ũndũ ũteti wa tene wothothete kĩ. Kama sisi wamama, tuliambiwa ya kwamba kama Linda Mama itatusaidia. Kwa sasa hivi hakuna kitu inatusaidia. Saa hii, ukiangalia wamama waliambiwa watapewa fedha ambazo zitaweza kuwasaidia kibiashara. Sisi kama wamama hatuna. Na sisi kama wamama, kuna vitu ambazo zinatusumbua. Kama hizi biashara zetu vile tunaendelea na kuzifanya, unapata ya kwamba sisi hatuna maana. Sisi ni kama hatuna mwelekeo kulingana na ile serikali sisi tulichagua. Tulichagua serikali yenye inaweza saidia kama wamama, lakini sisi tumesema ya kwamba lazima wao wajipange, kutoka president mpaka wa mbunge. Juu hii kitu yeye wenyewe ukiona ikianza na president mpaka inafika sisi county government yetu ya Makueni, hii ni kitu ambayo sisi kama wamama tunataka kusaidiwa. Tunasema ya kwamba wambunge wenye tuko nao, wenye tulichagua, hawangeweza kutusaidia kama sisi wamama. Kwa nini? Wao wenyewe wakienda pale kwa kupitisha misaada, wanaona wanapitisha misaada yenye sisi wamama haitusaidii. Wanaona wanapitisha vitu zingine ambazo sisi tunataka public participation kupitia kwa wambunge. Wakifikisha kwa wambunge, wanapitisha kwa wananchi. Sisi kama wamama hizo vitu hatuzioni. Hizo sisi tunalalamika. Vala ateti kĩvathũkany'o meoneka kwambĩĩsya masemba aa ma ũteti wa kwĩtya ivĩla tene, nzama ya IEBC yendeka kwĩkĩa mawalany'o ma kũsiĩĩa ũteti ũũ wa tene. Waheshimiwa ambao wako kwa viti wapatiwe nafasi waweze kufanya kazi. Na wale ambao wako kwa siasa, kwa mfano mimi ninashangaa kusikia rais anashambulia Kalonzo, sijui nini, kwake hakujatengenezwa barabara. Hii si wakati wa kusema mambo kama hayo. In fact, anafaa kuzingatia na zile agenda ambazo alikuwa amepea wananchi na ile policy na ile manifesto ambayo alikuwa ametupea. Kwa hivyo hizi siasa za mapema zinaturudisha nyuma na zinafanya tuweze kuwa na utendaji kazi duni kama vile ule unaona kwa wakati huu. Mutula Kilonzo governor anatia bidii kutengenezea watu wa Makueni, watu wa Kibwezi bus park. Siasa zimeingia mapema, sijui amemwaga mawe, sijui amemwaga matope. Sasa hiyo yote inakurudisha nyuma mpaka hata viongozi wanashindwa. Kama kazi tunafanya namna hii, itafanyika namna gani? Siasa za mapema, tafadhali, IEBC kama inawezekana, waweze kutafuta mbinu ya kuzipinga na kuzizuia zisiendelee. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩoo nĩwĩthĩiwe na kyathĩ kĩnene kya kũtanĩa sikũkũ na syana kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ ovisinĩ kwake White House, vala syana ii syĩthĩiwe na ĩvuso ya kũthaũka nzikayonĩ sya kũendeea kũya inengo kwa syana nini. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Wavinya nũwetie kana sikũkũ ta ĩĩ nĩ mũvango wa mũvea wa mĩvaĩ wa kũendeea kũkwatĩlĩĩla syana na kũĩkĩĩthya kana vai kamwe kanatiĩlwa na ĩtina na kwĩw'a syĩ sya vata katĩkatĩ wa andũ ala angĩ. Nĩ ũtanu ũla wakũsĩĩwa katĩ wa syana ithi kavinda kala syeethĩwa na kũtanĩa sikũkũ maovisinĩ ma ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, na vala ĩthoketye syana kuma ikonyonĩ syonthe sya kaũnti ya Masakũ kavinda kaa kwĩ masikũkũ. Today is a very special day, a day of laughter, fun, friendship and sharing. Ngavana Wavinya nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya vai kana ka Masakũ kanatiwa ĩtina, na kĩla kamwe nĩkeew'a ke ka vata ungu wa walany'o wa mũvĩa wa mĩvaĩ. Ĩngĩ, ngavana nĩwathingĩlĩĩla mũũngamo wake wa kwĩkĩa vinya ikundi ila mbinyĩĩe sya ene nthĩ. Ngavana Wavinya nĩwakũlya ene nthĩ ala mena ũkwati ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ maĩsanĩe na ala mate na ũkwati na kũũngama namo mavatanĩ moo. It is a day to remind every child here that you are loved. As the county government, through our Department of Gender and Social Welfare, we remain firmly committed to protection of children and support of vulnerable members of our society. Our duty is to ensure that every child grows up in a safe, caring, and dignified environment with access to education, healthcare, food, and basic needs. I am proud of the dedication shown by this department in organizing today's celebration and standing in with our children throughout the year. Kwa mũthenya mũima, syana ithi nĩsyeethĩwa na mathaũ, lĩu katĩ wa maũtanu angĩ ala matia mũyo mwingĩ ngoonĩ syoo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Atongoi ma makanisa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaleanile na mũtalatala wa kũlũnga makanisa kana kũmaandĩkĩthya ungu wa mĩvĩa kĩvathũkany'o na ĩla nĩ nzĩa ya kũkitana na syĩko itaĩlĩte. Ngwatanĩo ya mabishop kauntinĩ ĩsu ya Mombasa nĩmawetie kana makanisa na nyũmba ingĩ sya ũthaithi syaĩlĩte ũngamĩwa nĩ ngwatanĩo syoo nĩ kana mamatongoesye nemo ene, maiweta kana walany'o ũũ ũvanĩĩte kũsiĩĩa kũnyaĩĩkw'a kwa ũvoo mũseo, ũndũ ũla mawetie kana mayĩsa kwĩtĩkĩlana naw'o. Angelina Mose nũkũelesya. Ngwatanĩo ĩĩ ya atavany'a vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmaweta kana maiũkũkwata mbau mũtalatala ũũ na ũla ũvanĩĩte kũlũnga ũthũkũmi wa makanisa. Tunakataa na kupinga hii bill ambayo imekuja kugandamiza kanisa. Sisi kama Wakristo na kama viongozi wa kidini, tunajua kwamba ni Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuserve wananchi. Kwa hivyo hatuhitaji kupekewa sheria za kuweza kugandamiza uhuru wa kuabudu. Kwa hivyo kama kanisa ya Mombasa, tunakataa na kupinga bill hiyo ya kwamba haiwezekani, maana itakuwa inagandamiza uhuru wa kuabudu hapa Mombasa na Kenya mzima. Nĩmakũweta kana mũtalatala ũũ ethĩwa nũvĩtũkĩthw'a ũkeethĩwa wĩvalũkya vanene kũnyaĩĩkw'a kwa ũvoo mũseo na kũtuma mĩlatĩ ĩla yĩũngamĩawa nĩ makanisa ta kũsomethya syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini itatetheka ũndũ vaĩlĩte. The church cannot be regulated by secular laws. The church is regulated by the one who is building the church, Jesus Christ himself. Now, one of the things in that bill is about churches giving audit. Now, a church in the rural area offering is maybe less than 1,000 shillings. What kind of audit is that church going to give? These are some of the reasons why we are opposed to the religious bill. We believe that they did not do the due process. Hawakufanya what we call going to the ground to hear the views of everybody. Maybe a few pastors were talked to, and for their own reason, they supported the bill. But as you can see and hear and feel within the nation, most of the churches are opposed to this bill. Yu atavany'a aa nĩmakũlya silikalĩ kũvĩa yatheka mũtalatala ũũ na ũla makũweta kana maikũũkwata mbau, na nĩmaĩlĩte ũkony'o nĩ kana makaumya itumi syoo na ila ikũtumwa maũlea. Hiyo bill tumeikataa. Na tunaambiwa kinachokataliwa duniani mbinguni Mungu amekikataa kama watumishi wa Bwana. Kwa hiyo, hiyo bill sisi kama makanisa tumesema no, na no is no. na ikipitishwa sisi tumeikataa. Hatutakubali. Tuliingia kwa maumbrella, sasa kile wanatafuta kingine ni nini ambacho wangekitafuta tayari katikati ya wale wako ndani ya maumbrella? Unaona? Kwa hivyo walaghai, wale wanasema kuna walaghai, kuna watu wanafanya, wanawajua, wafuate njia za sheria. Lakini sisi kama kanisa tunasema wafuate sheria zao na wafuate njia zao, lakini waachane na kanisa, maana kanisa ni Mungu mwenyewe analiongoza. Kanisa saa hizi tuna mashule ambayo inasaidia watoto mayatima. Hii sadaka ambayo mnapigania ndio inalinda kanisa na inachunga washirika wa kanisa. Please, Bwana Ruto, tulikuombea, tukakupigia kura kama kanisa. Na Mama Rachel, ningependa hili liendee Mama Rachel. Mama Rachel, ambia baba alinde kanisa. Hili kanisa ndio litamlinda. Na ikiwa atapiga kanisa, kanisa itampiga. Na kanisa ikimpiga, ni Mungu amempiga. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. President William Ruto easya kana nĩmekwĩanĩĩsya watho woo wa maendeeo ma mĩtũkĩ kwa nthĩ kwĩsĩla kũtetheanĩsya kwĩsĩla kambuni sya kĩsilikalĩ na ila sya kĩene. Aiweta silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩisyaĩthya silingi trilioni 5 kwĩsĩla ngwatanĩo ya makambuni aa. Aineena kavindanĩ kala ũkwĩkĩa saii wĩw'ano wa kandalasi ya bilioni 32 katĩ wa kambuni wa simiti wa Bamburi na ũla wa Sinoma, nũwetie kambuni ii sya mwako ikatetheesya vanene wĩananĩ wa nthĩ, na mũno sekitanĩ ya mawĩa na agenda ya waki wa nyũmba sya thooa ũvikĩka nĩ mwene nthĩ. President William Ruto aneena kavindanĩ ka ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi ya mbilioni 32 katĩ wa kambuni wa simiti wa Bamburi na kambuni wa myako wa Sinoma mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala waweta kana Kenya nĩkũkwata maendeeo ma kĩmanza kya trilioni 5 kwĩsĩla ngwatanĩo na mĩvĩa ya kĩmbene ĩla ĩendanĩtye na mĩvango ya silikalĩ. It is a pleasure to join you this morning as we witness the signing of a contract for the development of Bamburi Cement's clinker line in Matuga, Kwale County, in partnership with Sinoma CBMI Construction Company. This partnership reflects Kenya's growing integration into global industrial value chains and aligns closely with our national industrialization agenda, as has been said ably by the minister here. When we say we are going to have a 5 trillion shilling investment in logistics, in transport, in energy, in irrigation, there are many people who are beginning to read it correctly, and they are investing in the right places. I want to tell Bamburi Cement, you are among the people who Waswahili wanasema, mnasoma barua ikiwa bado iko ndani ya bahasha. Because this investment, the kind of trajectory we are looking at into the future, the investment in the 5 trillion program which cabinet approved. Mũlati ũmwe wa ũseũvya simiti kana clinker wĩkwatiwa kũtwaiwa kĩsionĩ kya Matunga kauntinĩ ya Kwale, na vala president waweta kana nũkũtetheesya vanene nthĩnĩ wa waki wa mĩlati ya silikalĩ, wĩvo waki wa nyũmba sya thooa mũnini. And I look forward to the successful implementation of this clinker line and its positive impact in Matuga, Kwale County, and of course, in the Republic of Kenya. Allow me also to highlight another flagship program that is directly linked to today's investment, the Affordable Housing Program, which remains one of the most ambitious social and economic intervention in our history. Currently, over 240,000 affordable housing units are under construction across Kenya, from urban centers to emerging towns, transforming skylines and livelihoods alike. Ĩngĩ, President nĩwaweta mũlati ũũ nũkũtetheesya kũseũvya myanya ya mawĩa kwa amũika, vamwe na kũkĩlya viasala kĩsionĩ kĩĩ. It is expected to create direct and indirect employment opportunities, support skills development and technologies transfer, stimulate local enterprises across logistics, quarrying, maintenance, and services, and contribute meaningfully to community development and local economic growth. Ndeto sya President nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kambuni ii na maofisa ala mevikĩte ĩsesonĩ ĩĩ, Maiweta ĩĩ ta ĩtambya ya vata nthĩnĩ wa mwana wa kĩmaendeeo vaa Kenya. Is a special day for the employees and board members of Bamburi, the people of Matuga and Kwale County. They have been waiting for this project for over 10 years. Your president not only saw the great importance you place on this cooperation, but also reflect the strong commitment of Kenya government infrastructure and industrial development. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Then we shall have the Kũngĩ nĩ kana koti mũnene wa Masakũ wĩkwatĩw'a kumya ũtwi ũkw'o mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkonĩa ngusanĩsyo sya ũtongoi wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ kũya Matũngũlũ. Ũũ ũka ĩtina wa nguthu ilĩ sya amemba ma ngwatanĩo ĩno kũvĩtũkana na kwolota nzama kũndũ kwĩlĩ sya kũtongoesya ngwatanĩo ĩĩ, vala kyumwa kĩthelu nzama ĩmwe yasakũiwe na kwĩyo nthĩnĩ wa syĩkalo ila syũmbanĩtwe nĩ nzama ĩla ĩtũaa vo kũsakũa ĩngĩ. Amwe ma amemba maivatwa mwanya wa kũtonyelela syĩkalonĩ isu. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Na kwĩthĩwa ve na ivathũkany'o katĩ wa nguthu ilĩ sya amemba nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno, aya nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo ĩtina wa kũvatwa myanya ya kũtonyelela nthĩnĩ wa syĩkalo ila syĩvangĩthĩtw'e ũmũnthĩ. My brother nĩwe chairman wa Soweto committee paya. Na wĩtheka ilĩ, na kĩmwe ethusũĩsya. Na akua mbanji syelĩ. Nĩ savalĩ nye, yanũkie, vandũ va anandĩke nĩlikae ngethukĩsye ũndũ maasya, asu makwa nakũma yũka yu. Ende ethukĩsye kana ũndũ wa kyaũ. Nasye vaa ngetinĩ, akuie mbanji isu. Nĩkĩ twenda kwanangwa nthĩ? Mũka mũkũũ, vandũ andũ aingĩ, na ĩmaendie. Surely, aĩ mo twenda mambete kĩ, na ĩmaemie. Ĩmaemie. Yu nĩkũla nye, my brother. Metho ma, namũkũla siwe vaa, naye mauma alambĩa, vaa ndaũka. Na ũla metho maitũ yu, nĩnena, nenda kwenye, mũka ũnĩkue mũkothia mbesa. Ambukirai. Ambukirai. Mimi ni mwalimu. Mimi si mjinga. I know all the rights. Nĩ wa society yitũ. Nũndũ ene yo, ĩmanengie andũ ala maĩ ngalĩko ĩla yoo mate memba, manengwa tũkadi twa ũkolikana tw'o vaa mũmbanonĩ. Na ala maĩ ngalĩko ya kwitũ, onthe nĩmasiĩĩtwe vaa nza. O na ala matũmĩtwe na asyai nĩmasiĩĩtwe. Kwoou kĩndũ kĩĩ nĩkĩtũnoetye, na ithyĩ twĩenda nzama ĩno yĩ nza. Tũyenda ũndũ ũngĩ. Twĩenda yĩ nza, ithyĩ twĩ na nzama ĩla yitũ yasakũiwe matukũ atano, na ĩyĩkwenda ĩsyoke ovisinĩ, ĩlike ovisinĩ, ĩseũvye society yitũ. Kwoou, nĩasya atũa ĩla yaĩlĩte yoswe nĩ kenda aũme aa mevetange. Nzama ĩla yasakũiwe matukũ atano mwei ũũ ĩithingitĩla kana nĩyeteelete kũsilĩla ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, na ĩmosie matambya ma kũlika maovisinĩ kĩvathũkany'o kũsukumĩĩa kana nĩmatonya ũkwata yanya kwathũkĩwa nĩ nzama ĩla ĩngĩ yĩvo. Ninyie chairman ũla wasakũiwe matukũ atano mwei wa 12, na nĩtwatwaie syĩndũ isu kwa commissioner Masakũ, twatwaa Kangundo, na twatwaa minutes mpaka kwa county commissioner wa cooperative. Nĩtũneteele membe maĩle, membe mavikĩĩe kũtũnenga ovisi kavindanĩ kau kuma matukũ atano, na ĩla manekalile mũno nĩtũnaendie kotinĩ, na twathi kotinĩ, koti yasya tũmasavu ũmũnthĩ nĩmasaviwa na tũithi kotinĩ ũnĩ, nũndũ tũneeĩte koti kana nĩmaemeete ovisinĩ. Kwoou twathi kotinĩ ũnĩ, tiw'o makai either koti yasye nithyĩ twĩ vo, kana ĩtũtavye ũndũ twĩka. Nũndũ nĩtũnaminie kũtavya koti nithyĩ twasakũiwe na nithyĩ twĩ ovisinĩ. Na members ala masakũanie matukũ atano metĩtye special general meeting. Chairman ndatonya kũka kwĩta ũmbano ũngĩ asyoke ũtw'ĩka eenda kũvetanga syĩndũ ila andũ asu meekie. Nũndũ chairman atũmĩaa donated power ya members. Na members ene nĩmatũmĩiwe power yoo masakũana. Maweta maleo kana ũthwii woo ũendee na ũtethya amwe moo na kũlea ũvikĩa ala ma ũkwati mũnini na kũendeea na ũmatia thĩnanĩ myaka mingĩ. Na ĩvia yĩla yumaa mũka mũkũũ kĩla syũa nĩ ya silingi milioni 3. Kĩla mwaka twĩtwaa ĩvia ya silingi milioni 400, na mbesa isu syĩkĩtwe mũvukonĩ na andũ. Na ũmũnthĩ ũũ ũkasisya mbesa ila syaĩvwa nĩ mũndũ ũla o ũmwe ũcontractĩtwe nĩ mũka mũkũũ, aĩvĩte milioni 5 out of 500 million shillings. Ni kawaida kweli? Yu ĩtakũmaanisha myaka ĩĩ na masimbie ĩvia mena silingi bilioni 2 sitũ. Nĩ kwaĩle mbo masikini ũwene na andũ va? Kwaĩle mbo no masikini. So, yu kĩla twenda ũthi kotinĩ ũnĩ. Twĩw'a ũndũ koti ĩkwasya, na nĩngĩ tũinaeka nĩtũũka ovisinĩ, nĩtũũvanga mũthenya wa ũka ovisinĩ. Kwĩ mũsikalĩ na kũte mũsikalĩ, no tũũka ovisinĩ. Lakini koti nĩtũkwenda ĩamũe ũnĩ ala me ovisinĩ naaũ. Kĩla kĩngĩ nĩtwoona bias kumana na polisi. Asikalĩ maũngye ngalĩ ĩmwe. Na yu society ĩĩ wamĩsisya yaminwa nĩ cooperative officers, nĩmo mamina society ya mũka mũkũũ na polisi. Group isu syĩ ilĩ nĩsyo syamina cooperative ya mũka mũkũũ. Nũndũ yu andũ aa mevo metetewa nĩ polisi mekale va? Mekale ovisinĩ. Mekale ovisinĩ. Yu wasisya asikalĩ ala me kũu onthe manai na ĩve. Na mũsikalĩ ũsu ndaĩvĩtwe ethĩwe wa 2000. Nake o memba aĩvwa 1000. Kwani ĩ society ko ya asikalĩ? Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩvo twĩkĩĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.